Лартмалли вӑрлӑх сухана пирӗн республикӑра 50-60 ҫул каялла ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Вӑл ял хуҫалӑхӗнчи чи ачаш культура шутланать. Кирек епле ҫӗр ҫинче те ӳсмест, ӑна хура ҫӗр кирлӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫейре ҫак культурӑн пысӑк пайне Чӑваш Енӗн кӑнтӑр районӗсенче туса илеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вара юнашар регионсенче пурӑнакансем ҫеҫ мар, чикӗ леш енчисем те чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗннӗ севока ыйтаҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр ҫеҫ Беларуҫе, Молдовипе Казахстана тата Польшӑна 500 тонна ӑсатнӑ. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче тӗпленнӗ Людмила Краснова фермер кӑҫал вӑрлӑхлӑх сухан аван ҫитӗннине палӑртать. Гектартан 206 центнер тухрӗ тет вӑл. Паян ҫӗр ӗҫченӗсем ӑна экспорта яма хатӗрлес енӗпе тимлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче вырнаҫнӑ управӑшра ир пуҫласа каҫченех ӗҫ вӗресе тӑрать. Севок туса илес енӗпе чапа тухнӑ патӑрьелсем упрама хунӑ сухана тасатса пӗр калӑпӑшлисене суйласа тултараҫҫӗ. Сортировка виҫӗ процеса уйӑрать. Выборка, первая группа, второй группа. Эпӗ халь второй группа ленти ҫинче тӑратӑп. А эпир вара хӗрарӑмсем, ӗҫченсем пурте тӑпрасенчен, ҫӗрӗксенчен некачественный севоксене веҫ суйласа тӑратпӑр. Фасовать тӑваканнисем пур. Специально килограммпала мӗн чухлӗ кирлине фасовать туса ҫӗлесех пыраҫҫӗ. Уже экспорт тема, импорт тема веҫ хатӗр. Ятарлӑ ҫӗнӗ йышши управӑш пӗлтӗр тулли вӑйпа ӗҫлесе кайнӑ. Сывлӑш температури те, нӳрӗкӗ те тивӗҫтернӗрен севок кунта ҫуркуннечченех упранать. Людмила Краснова фермер хуҫалӑхне 2010-мӗш ҫулта йӗркелесе янӑ. Халӗ вӑрлӑх сухана вӗсем 38 гектар ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Тупӑшӑн пӗр пайне чикӗ леш енне ӑсатаҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ 206 гектар. Вӗсенчен ӗнтӗ эпир 38 гектар лук ҫевок акса, сухан ҫевок акса ӳстеретпӗр. 115 гектар тырӑ акнӑ, 50 гектар улма акнӑ. Пирӗн ӗнтӗ самый основной культура ӗнтӗ вӑл пирӗн тӑрӑхра ҫевок. Эпир экспортпа ӗҫлемен те ҫак 12-мӗш ҫулта пуҫланӑ. Вот Молдова ҫӗршывне яратпӑр ӗнтӗ эпир, Польшӑна янӑ пӗлтӗр. Вот 61 тонна янӑ эпир Молдовӑна, 63 тонна, 31 тонна янӑ Польшӑна. Вӑл ҫак мӗнрен ӗнтӗ 33 проценчӗ пулать ют ҫӗршыва ӑсатнӑ. Молдави тӑрӑхӗнче пӗлтӗр сухан вӑррине сутмалӑх ҫитӗнтерме май килмен. Ҫавӑнпа та ӑна Германирен кӳрсе килнӗ. Хакӗ йӳнӗ мар, пӗр килограмм 2000 тенкӗ. Ҫапла хура вӑрлӑхран ҫитӗнтернӗ паха севока юнашар регионсем ҫеҫ мар, чикӗ леш енчисем те хапӑл туса туянаҫҫӗ. Экспорта яриччен вара чылай тӗрӗслев витӗр кӑлараҫҫӗ тавара. Вот юлашки ҫулсенче чӑвашсем хӑйсем тӳремӗнех ют ҫӗршывсене хамӑр продукцие тӑратма вӗренсе хӑнӑхса ҫитрӗҫ темелле. Сӑмахран калӑпӑр, ҫӗрулмие пӗлтӗр 800 тонна ытла ӑсатнӑ, сухан севока вара 500 тонна яхӑн. Экспорта кайиччен пӗтӗм ял хуҫалӑх продукцине тӗплӗ тӗрӗслев тухать. Пахалӑха тата хӑрушсӑрлӑха палӑртакан ҫирӗплетен документ вӑл фитосанитари сертификачӗ. Ҫав сертификата илмешкӗн ял хуҫалӑхӗсем пирӗн пата заявлени ҫырса тухаҫ. Пирӗн специалистсем лабораторие ӑсатаҫ. Вӑл хӑть севок пултӑр, хӑть ҫӗрулми пултӑр. Ӑна тӗплӗн тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн унта сидорҫӑсем ҫук пулсан, вӑл чир паллисем ҫук пулсан, ҫук пулсан тин параҫҫӗ вӑл сертификата. Экспортпа ӗҫлеме фитосанитари докуменчӗ ҫителӗксӗр. Специалистсем чир-чӗрпе сӑтӑрҫӑсенчен ҫеҫ мар, сортсем хутшӑнса кайнипе кайманнине сухан ушкӑнне те палӑртаҫҫӗ. ГОСТ тӑрӑх, например, пӗрремӗш группа пулсан ӗнтӗ вӑл ҫакӑнта ҫак доска тӑрӑх ӗнтӗ вуннӑпа 15 миллиметр таранччен пулать. Если иккӗмӗш группа пулсан 15-пе 22, а уже выбор пулать вара 22-пе 40 таранччен те кунта ҫырса хуман. Ну, вара эпир ӑна ҫакӑнпа тӗрӗслетпӗр. И вара фракцисемпе пайлатпӑр та, и пайланӑ хыҫҫӑн калӑпӑшне шутласа кӑларатпӑр та, процентном отношении ҫавӑн пек пулмалла ӗнтӗ вӑл. Ял-йыша пысӑк тупӑш паракан культурӑна Патӑрьелӗнче ҫеҫ мар, Елчӗкпе Комсомольски районсенче те лартса ҫитӗнтереҫҫӗ. Пысӑк хуҫалӑхсемпе танах пӗчӗккисем те экспорт, агропромышленность комплексӗшӗн кӑтартуллӑ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.